So guys, netum non dak Taralangso adim anang le-lo ya po arlo lule lang, netum non gari kasapi kolo. Si dampo laso arlo kedam an setame nangpaklang bompo nangtum lason nanglang bomoi. Lasi neli channel along akimi atum pute nang subscribe dun vek tha lapen nang support dun vek tha, lasi nanglitum nang support dun vek pusi nanglitum aphan ning chethe dolo. Lasi nanglang dun bom. अभी मजा आएगा ना भिड़ू, नानजी भाई अभी आएगा रोड पे। Hello guys, welcome back my YouTube channel Rison Vlog. Non ne dak Diphu Taralangso alongsi do, ladak si hadak People House arlo neli kelut dunji, hadak si neli lang dunji, hadak kelang dun pen dak la department tin setame hadak ason ason kabonai ahormu do, labangso ahormu neli nangpaklang ponji, lasi non dak hem si barpo, non bar belang, je pudun dah je lang jo. Dak ansi dolang, ako ni-ik doji. Karpet setame. Nanglang dun bombo, nangtum mesen mesen nangpaklang bombo pini. Lalo ni-ik lo, la non itum dak ram rapet po, la ni-ik nangthan po hadak, kopima hadak keklem, aphuthak ke, adim le rok si nelitum paklang po, ladak le mo hala, la nangpathan po nang, lasi dak nelitum barlang de, nanglang. हाँ, तो देखे हैं, kachini ho ke kali neta. Thek lo lake. Ne ne bong ba. Dik, dah ho. Tap sina pusi neta kedo chot ho. Non itum dampo jo, dak gari along si dampo. Non itum dampo jo. Non dampo. Subscribe tu Tuhan tu ko. बड़ा हरामी हो। Jirpo jirpi atum neke dak Taralangso apot mo mayok le lang tame subscribe non lapen bell icon ta dabai non dei. Good. To nang than tu ko. Lake Kohora Sora. An ke lake ekdom subscribe vek po. Lapen Karbi Anglong arat do-an aphan neli ahin pen choningri lo. Lasi, laso video kelang abangphutin. Sami comment atum, pinangji. Atum aphan ta neli ahin pen choningri lo, comment, like, share, subscribe nangpo. Lasi kadokave aphan ta pu-an vela jo nelitum non jo. मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। Heng jumhek pen hanan kemen-i along thu kebonai dam-i pusi non kebarik lo, neli mu bang nangtum aphan paklang pon thu bom lo. Non nelitum keklem nangji, keselem nangji aphan si kebarik lo. Dei. Man kebar lo dei, gari bang. Ta gari chetha velo don atum dei, nanglang babo. Iya, Taralangso so mo lake. Kalang lo. Ako aphan chini atum an ke like, comment, share nangpithu dei. Kalang lo. Ako chinine pute nangjuno ne, ako chini po. अच्छा। So guys, netum non dak Taralangso adim anang le-lo ya po arlo lule lang, netum non gari kasapi kolo. Are dui jana rai dolo, la driver rai dolo, netum non si pale po hadak le-et pen nangpaklang po non ta Taralangso adim dolo jo. Lapu dolo. Halake, betul tu la clock tower lo, hala dak la lo, ke la, damchote lapu abang ke, hala abang ke gate lo, lasi netum pu arlo si dampo, laso arlo kedam an tame nangpaklang bompo nangtum lason nanglang bomoi. Lasi neli channel along akimi atum pute nang subscribe dun vek tha, lapen nang support dun vek tha, lasi nanglitum nang support dun vek pusi nanglitum aphan ning chethe dolo, lasi nanglang dun bomoi. Lo lake dei, netum gari arlo si do lake gate lo. Gate lo dei. হয়, হয়। গোটেই লাইট চাইট পুৰা ভাল লাগিব। So guys, netum non adim nanglelo jo. Lasi netum ta na paklangpo. Lahelo adim ke. Dal ma manai di. Non, nang patsu lang di. Theng kechoche, theng kecho kekom pen along thu, achoka nala bonai bomlo. Lasi neli nangpaklang bompo, mane asap ketong pinang ma hedi, kangthai atum ta asap kedar chenlo. Lasi neli lason si nangpaklang bompo, nangpaklang bompo, lasi neli back camera pen si uthai dun bomlo, lasi nanglang bompo. Pini la labangso alongthu nanglitum la kijumhek, theng kijumhek pen laso alongthu nanglitum kekim aphuthak nangli klardak pen than pachini. Nelitum jitu WWF ahin pen isi matha ponlo, ke non abang ke ilitum ta theng kijumhek pen kopusi itum mane apor komhek pen mane han an kachetun iji siak ke mission server mane klem pon nang si neliphan ta isi training pipon. Si neli training pipon pen neli penang an jaga di jako klem dam dolo, neli methang arong ke rong ton pocket to si neli bonai. Lason thot alongthu. Lapen ahok abang ke neli methang hem kado. Theng dak cho kompik, apor dak kompik, lapen han an etun pen heno, penang an emek eno dak heno di. Lasi isi ake mane lata ke mission aphan pulo. Si mihi pen tame ilitum emek eno, emek kahingno i prap iklo. Laso alongthu abang ke non abang ke safety i dolo mane. Si mihi ta kong si barlappo, pen theng ta cho-elo. Si ilitum mane theng ke na prang prang ke. Hopta theng ke na itum. Ani bang ke an ani bang si kechethor. Kalang, kalang. Sita me non abang ke. Ani si ke an dam pen ke ilitum. Hopta ta si thik idorpo, laso alongthu jongsi kadokave ta enlo pulote. Labangso alongthu ante la lason la kabonai ho ko-an apor en ante la? Apor ke la NOA mane pilo ho, ghonta 2 ane ke. Mane banghini bang mane kachirap le, la ghonta 2 apor un det. Aram se lo lake. Laso klem dang pute neli methang mata neli ta un. Kalang di. Eri sangho tingkai tang nangne, sitame longle pine ke bana, kepathu asabu pine problem do chetet di pise neli methang ta. Ante la nanglitum la, nanglitum la WWF ante labangso pine nanglitum la keduk kelak atum aphan penang an rong ajo kipi pon padothutji lang ma non kevangji? Kevangji abang ke lasonlo, rong asor jongsi aning hang pulote, alangtum laso abang ke keklem ponji kaiketa dolo, pi ponpo, ke neli methang arong ta mo pen pulo don pocket so se garar pan abang ke, alangtum ahin pensi nangpi ponlo. Nangkepi pon non ta lang nelitum arong gents mohila mane pinso arlo aphan ta so kekimji aphan ta training. Nelitum aphan hopta mane akejoi pen ta isi seke pi ponlo. Laso seke pi pon along ta ako certificate anuttin aphan ta pi ponlo. Laso kekim along. Lata kecharlidun isi. Seke ke anoni sek ta lata kedo kethak kecho kejun kote angta alangtumsi piponlo pen ako non neli panta laso kekimji aphan puta isi aphorma pen ne puta me alangtum ahin pen pidelo. Lapen neli piponji aphan abangke. Athema anuttin ke gas kecholongdun et un-e. Itum arat atum ke keduk arat si ong. Keduk arat anchot ta kalilang. Pen thengpi thengphang manda laso logot ilitum si kerai pon mane kemesen angthek ta doponlo labangke. Tangte aphrangsi la nangli men chethang. Oh, kardom, neli men ke Romesh Tokbi. Tame nangli nangkarju pon apot chorolo nangliphan ta. Neli ta chorolo nangliphan, lason ta kethan apot hedi. Kadokave ta jongsi mane abang pu jongsi mane aning hang abang do. Pulote ola baso aphuthak aning hang abang do pulote, neliphan nang contact pulote, neli un-an abangke neli ta chibor-idunji. Bor-idunji di. Ako japonji, alangtum an tame neli dak Diphu pu kalilo, all Karbi Anglong. Atok anno. Le dam nangji pusitame neli kedampo. Damji di. Pen kedamji atovar sitame mane pu sar atum pen dak Karbi Anglong ilitum sar atum ta do, alangtum pen tame lagile neli ta chingki ponpo pu laso abangke. Nangsi arong arong jongsi neli ta kapangdang nangji. Pangdang pon nangji do. Sar atum ta neliphan ta nang mane nang ke-or nangkechandun do pulote neli keklemji abangke kaike ta dolo. Asontin along tame mane kemesen nangji, kesung keduk along ta kecherapdun nangji an abangke neli ta kaike ta dolo. Choro-iklo den. Okay, to. Nangphan ta. Nang bang. Lalo, abostu abangke lalo, alanglitum non kepangcho ponji sitame dopik lang, lasi ansose paphrang ponji pusi pu, lasi along chu abang lason helo jo. Oh, lasonsi paklanglo jo.